Man akrama aliman faqad akramani. Wa man akramani faqad akramallahu. Wa man akramallahu fama'wahul jannah. Barang siapa, kata Nabi, laki atau perempuan, sama aja lakian kah perempuan kah, urang labih. Yang mencintai atau menyayangi aliman, akan orang yang berilmu. Orang yang berilmu ni disayangi, dicintai. Kanapa garang? Faqad akramani, maka sungguh, qad litahqiq, sungguh dia telah memuliakan aku. Nah, jadi kita kalau memuliakan ulama, sama halnya kita memuliakan Nabi. Kenapa? Sebab li'annahu habibi, kata Nabi. Karena orang alim itu adalah kekasihku. Orang berilmu itu adalah kekasihku. Kenapa Nabi mengatakan kekasih Nabi? Karena orang yang berilmu itu pewaris beliau. Al ulama'u warasatul anbiya. Ulama itu adalah pewarisnya Nabi. Yang diwarisi adalah ilmu Nabi. Makanya pada suatu ketika Nabi minta umumkan kepada sahabat, lalu sahabat-sahabat ini mengumumkan ke seluruh masyarakat, "Hai sekalian penduduk Madinah, hari ini Rasulullah akan berbagi-bagi waris." Ramai orang tulakan ke masjid. Penuh masjid. Begitu sampai kada terlihat hartanya, kada terlihat bendanya. Apanya yang ada dibagi? Jadi kata mereka, "Apa? Mana hartanya? Mana bendanya yang akan diwariskan Rasulullah?" Lalu dijawab, "Nabi tidak mewariskan pangkat, Nabi tidak mewariskan harta, Nabi tidak mewariskan jabatan, akan tetapi Nabi akan mewariskan ilmu." Nah, jadi ilmu adalah warisan dari Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan ini akan menjadi penyebab kebahagiaan seseorang dunia sampai ke akhirat. Karena tidak ada yang lebih mulia sepanjang pendapat hamba kecuali orang yang menuntut ilmu agama, kata Syekh Abdurrahman Siddiq Hidayat. Tidak ada kemuliaan yang paling mulia kecuali belajar dan mengajar ilmu, kata beliau. Sepanjang pendapat beliau, hampir seluruh tanah Jawa, tanah Kalimantan, tanah Sumatera dikelilingi, bahkan beliau sampai ke luar negeri, tidak ada kemuliaan kecuali hanya orang yang menuntut dan yang mengajarkan ilmu, kata hidin. Karena ilmu itu segala-galanya sudah. Ilmu itu, ujar orang sekarang, adalah aset. Asetnya seseorang itu adalah ilmunya itu. Baik berhablum minallah atau hablum minannas. Kada beilmu kan sulit kita ini. Susah, ngalih. Nah, jadi kata Nabi, siapa yang mencintai ulama, berarti dia mencintai aku. Qad itu litahqiq. Benar-benar mencintai aku. Kemudian, waman akramani faqad akramallah. Barang siapa yang mencintai aku atau memuliakan aku, sama sungguh dia memuliakan Allah. Karena kalau kita mendekati orang alim, tentu kita kan pakaiannya beda dengan mendekati anu, artis. Kalau mendekati artis, ya pakaiannya sembarangan, bukan sembarangan, artinya necis sedikit. Ada pacang handak bakukupiah. Tapi kalau kita mendekati ulama, pasti pakaian kita rapi, islami. Nah, itu pasti sudah. Nah, ini salah satu di antara mendekatkan diri kepada Allah dengan cara memuliakan ulama. Waman akramallah, siapa yang memuliakan Allah, balasannya fama'wahul jannah, tempatnya dalam surga. Nah, itu tempatnya dalam surga. Jadi berkat orang menyayangi, mencintai, memuliakan ulama ini, ujung-ujungnya itu adalah surga. Hanya mencintai aja. Orang mencintai itu tidak mesti harus mendapati sidin, harus bersalaman lawan hidin, harus belajar lawan hidin, kada mesti. Orang mencintai dan memuliakan itu bisa aja di rumah kita doakan sidin, kemudian lagi kita macam-macam hidin, kita bahagiakan keluarga sidin. Nah, itu termasuk memuliakan ulama jua. Atau kita tahu berita hidin dan sebagainya lah. Terutama mendoakan dahulu. Jangan sampai ulama ini ancap, artinya meninggal dunia. Karena ulama itu kan lakas mati. Kebanyakan ulama itu banyak lakas meninggal. Nah, ini hadis yang berikut. Nah, ini tadi. Kemudian hadis yang berikutnya pulang apa? Naumul alimi afdal min ibadatil jahil. Tidurnya orang alim lebih afdal dari ibadahnya orang jahil. Orang alim guring, orang jahil ibadah. Nah, itu afdal nang guring tadi daripada nang ibadah. Padahal ibadah itu kan ritual lawan Tuhan. Sedangkan guring itu kelihatannya tidak ibadah. Nah, coba kita lihat apa maksud guringnya orang alim itu lebih afdal. Kenapa sebabnya? Naumul alim alladzi yura'i adabal ilmi. Orang alim itu guring beadab. Min ibadatil jahil, daripada ibadahnya orang jahil. Alladzi la ya'lamu adabal ibadah, yang tidak tahu adab ibadah. Cara beneran nek. Urang alim biasanya nang mamakai keilmunya itu handak guring bawudu. Kemudian lagi bebacaan handak guring. Kemudian lagi menghadap kiblat. Itu kan orang alim nih. Kalau orang jahil kadang-kadang babaju gan beberang aja, asal sembahyang aja. Kadang batis tabirangkang, kadang lagi macam-macam. Ada nang ranggang lah, anu, sap. Terus lagi ada nang sambil bepandiran biasanya di belakang masjid itu. Ribut di belakang masjid. Nya jahil. Nah, itu pang tuh jadi afdalnya guringnya orang yang berilmu. Karena orang berilmu ini tahu adab guring, guringnya aja beadab lagi ibadahnya. Kalau orang jahil ini kan ibadahnya aja kada beadab lagi guringnya. Tasirangkang, tasirangkang batis. Dapat hujan lah. Ya suah hujan lah, anu, hanyaran. Hujan ini satu di antara kabulnya doa. Kemudian, "Man ta'allama baban min ilmi ya'malu bihi aw lam ya'mal bihi kana afdalu min ayyusalli alfa rak'atin tatawwu'an." Barang siapa yang belajar satu bab daripada ilmu, beramalkah dia dengan ilmu tersebut atau tidak beramalkah dia dengan ilmu tersebut, itu lebih afdal dari sembahyang sunat 1000 rakaat. Kita nih sembahyang sunat 1000 rakaat banyaknya dibanding lawan duduk di pengajian. Imbah duduk di pengajian tadi maamalkan kah kada kah ilmunya. Labih baik nang duduk di pengajian tadi daripada nang baamal atau besembahyang 1000 rakaat. Tatawuan sunat. Tapi satu bab di sini padahal satu bab itu babus shalah. Talah belajar ibadah nang bab sembahyang umpamanya, babul wudu. Talah sabab itu wudu. Nah, itu lebih afdal daripada sembahyang 1000 rakaat. Belajar sabab ilmu amunnya tiap hari, ya anggaplah seminggu. Tapi kalau sembahyang 1000 rakaat tuh kada talah saminggu kayaknya. 100 rakaat aja gin bangkak batis sudah. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, hadis yang terakhir di dalam kitab Tanqihul Qaul nih. "Man zara aliman faka'annama zarani." ومن صافح عالما فكأنما صافحني، ومن جالس عالما فكأنما جالسني في الدنيا، ومن جالسني في الدنيا أجلسته معي يوم القيامة. Barang siapa yang berziarah, baik hidup atau mati, urang alim diziarahinya. Urang alim ni dua, hidup atau sudah meninggal. Diilanginya, diziarahinya, maka seakan-akan dia berziarah lawan aku, ujar Nabi. Nah, jadi kalau kita mailangi ulama itu sama seakan-akan mailangi Nabi. Dan barang siapa yang bersalaman dengan orang berilmu, orang alim, فكأنما صافحني, maka seakan-akan dia bersalaman dengan aku. Nah, siapa nang manyalami sidin nih, sama dengan manyalami Rasulullah. Jadi kalau kita kada bisa bersalaman lawan Rasulullah, lawan ulama barang, apalagi urang nang sudah dapat ijazah musafahah, munawalatis subhah, mu'anaqah, dan lain-lain. Kami bahari musafahah sudah baijazahan, mu'anaqah sudah baijazahan, terus lagi musabaqah sudah baijazahan. Musabaqah tuh kaya ini nah. Nah, umpamanya kaya ini nah, coba. Nah, kaya ini musabaqah nih. Nah, itu ada anu sanad ijazahnya. Jadi kalau kita musabaqah lawan ulama, ya kaya ini betunduk. Nah, betunduk sama pada betunduk. Kaya gambar Abah Guru sama ada kan? Lawan Guru Sarwani Abdan lah. Ada lo gambarnya. Nah, jangan masalah aman musabaqah itu. Nah, aja. Kalintuhut masing-masing. Itu musabaqah. Musabaqah ini langsung diambil dari Rasulullah. Nah, Rasulullah maijazahkan lawan sahabat, langsung praktek. Sahabat maijazahkan langsung ke tabi'in, langsung praktek. Terus sampai hari kiamat ada terus. Aku madahakan lawan buhan ikam nah, ini sedikitnya pang urangnya lah. Aku nih mangaji bahari di Kuala Tungkal tuh ngalih mancari ijazah, sauting haja ngalih mancari ijazah. Saangking ngalihnya nih mancari ijazah sabuting nih, andai kata kawa ditukari sajuta, sajuta aja, 10 juta lah aku tukari, saking ngalihnya baijazahan nih. Ngalih banar mancari guru nang baijazahan tuh di Kuala Tungkal. Di Pulau Jawa ngalih jua. Apalagi daerah nang Tembilahan, tambah ngalih lagi. Ngalihnya luar biasa. Dan aku waktu itu mandangar urang baijazahan itu, ini, itu dan ini, ini, hati ini pokoknya amunnya kawa, amunnya kawa itulah maluncat langsung hampai ka rumah guru yang ada punya ijazah sanad ini. Baik sanad nang musabaqah tadi, atau musafahah tadi, atau munawalatis subhah, betasbih, atau basiwak, atau bapakaian, atau basurban, atau bakupiah, atau apa lagi ngarannya, mamasang sandal, atau lagi apa ngarannya, baijazahan makan, baijazahan minum, baijazahan ayat kursi, baijazahan apa lagi, Fatihah. Han, kada kawa. Ujar guru pang dahulu nyambat di Tungkal tu ngalih banar ja, ngalih banar ja baijazah ni, jar mun di Jawa tu kada tamat sakulah kada kawa baijazah. Nah, jadi dorongan hati Tuhan Maha Tahu, sakali kita mondok atau menuntut ilmu di Kalimantan. Nah, di Kalimantan ini langsung balajar ka rumah guru yang banyak baisi sanad, di antaranya Guru Munawar. Bilang hari-hari sidin maijazahakan, ayat kursi diijazahakan sidin. Napa lagi ngarannya tu, Fatihah diijazahakan sidin. Kemudian ayat-ayat maayat diijazahakan sidin. Ilmu mailmu diijazahakan sidin. Han, main ajastukum haja. Kaitu nah, main ajastukum kuijazahakan lawan ikam, jar sidin. Nah, amunnya ijazah yang lawan Abah Sekumpul bahari tahun 2022, tahun 2022 nang ngalih banar tu musabaqah, munawalatis subhah. Terus lagi anu, napa ngarannya? Bismillah. Musafahah, musafahah ni basalaman. Nah, basalaman langsung. Karena di zaman itu urang ramai basalaman lawan sidin. Dahulu ada Guru Munawar datang tahun 2011 kalau kada salah. Kada 2011, 2010 datang ke Tembilahan sini Guru Munawar. Ini Guru Munawar ada gambarnya di dalam anu nih, di dalam nang burdah, di dalam apa ngarannya nih? Ada kitab nih. Jadi di Tambilahan ini diumumkan oleh tim. Lalu tim ini minta persyaratan, minta syarat ya, minta anu, minta hadiah per orangnya itu 500.000 tanpa sepengetahuan dari guru yang akan meijazahkan musafahah. Ramai orang 500-an sudah, 5 kali 5 aja kan sudah 250 juta leh. Nah, 250 jutaan waktu itu duitnya sudah betumpuk duitnya, handak menghadiahi anu nih, menghadiahan guru nih. Sekalinya guru tahu tanpa izin sidin, kada jadian jar sidin. Karena ilmu itu kada kawa dijual. Dibisnis orang. Abah Sekumpul tahun 2022 itu, akhir-akhir umur sidin, anu, ada yang meminta 3 juta, ada yang meminta 5, ada yang minta banyak macam waktu itu. Sampai waktu itu duit musafahah itu dua mobil, tiga truk kah, dua truk kah, susunannya duit tuh miliarannya. Imbah basalaman Abah Sekumpul. Abah Sekumpul ni kadeda mainta duit. Kadeda lalalu mainta duit. Cuma dari calo ini memberikan syarat kaya itu, harus baduit tadi. Orang ni saking handaknya baijazahan, apalagi nang Abah Sekumpul kan orangnya luar biasa. Jangankan 3 juta, mun orang baduit itu nang 10 juta dibayar orang. Tahu Abah Sekumpulnya kemudian, ampihan jua. Jadi aku dahulu suah bakata jua di hati. Waktu belum, kada tahu napa-napa, kisah musafahah kada tahu, kisah ini dan itu kada tahu. Cuma aku banyambat lawan Tuhan di hati, "Ya Allah, andai kata ijazah sabuting ni kawa ditukari 10 juta sabuting, aku pulang kampung bacari duit dulu 10 juta, kaina aku tukari. Mun kawa ditukari." Tapi kada kawa ditukari. Han, saking untungnya tuh orang nang suah baijazahan ini. Tapi orang banyak kada tahu. Nah, tuh pang kasiannya, kada tahuan orang. Napa Nabi tadi? Barang siapa yang bermusafahah lawan aku, bersalaman lawan aku, maka sama bermusafahah lawan orang alim, sama musafahah dengan Rasulullah. Ini sanadnya tuh nyambung pang. Sanadnya tuh nyambung sampai ke Nabi. Nah, sanadnya nyambung. Si Sarawani Abdan tuh bahari kan di Bangil tuh kadada nang tahunya orang. Kadada nang tahunya wan Sarawani Abdan nih orang, kadada nang tahunya pang saikung-ikung, pagan sidin tuh alim, sidin wali, kadada nang tahunya orang. Nah, sakali sudah tahu orang, hanyar badatangan tunggal ikitan, tapi tetap ai mastur, kada katahuan orang. Tatap mastur. Nya ada dua pang, ada mastur, ada masyhur. Laulal mastur, laulal mastur apa? Hah? Seandainya tidak ada yang mastur, maka tidak ada jua yang masyhur. Guru Sekumpul tu sidin berdoa, "Ya Allah, masturkan aku." Tapi kada mau, tetap masyhur. Seorang, "Ya Allah, masyhurkan aku," tetap ai kada mau jua. Sebaliknya pulang, sebalik lawan hidin. Handak nang terkenal, kada mau terkenal. Orang nang kada handak terkenal, maka terkenal. Nah, jadi apik-apik kita lah ada ulama yang sudah baijazahan, maambil ijazah musafahah, musabaqah, munawatil subhah, kemudian lagi macam-macam dan lain-lain sebagainya. Di rumah tuh banyak banar kitabnya nang masalah ijazahan-ijazahan ini. Artinya tidak sembarangan ulama yang punya sanad ijazah. Kada sembarangan. Kemudian, nya kan basalamannya lain basalaman nang kaya model kita rajin nah, basalaman imbah sembahyang lain, basalaman nang handak bulik lain. Nya salaman batu ajaztukum hazihil ijazah lillahi ta'ala, qabiltu jar kita. Ha, tu ijazahnya tu. Ada dahulu ijazahan kami di sini nih. Tahun berapa tuh? Tahun 2017 kah lawan bubuhannya. Bubuhannya di Kayu Jati nang awal-awal bahari. Munawalati subhah. Cuman lah, cuman amunnya guru nih memang sidin kada minta hadiah. Cuma kita yang beakal-akal, bepikir-pikir memberi. Kita nih beutak-utak bepikir. Kan, memberi hidin musafahah nih kan balasannya surga pang. Cuma anak buah ini langsung maandak nang target, maandak apa ngarannya? Maandak apa ya orang bahasa itu? Tarif. Nah, tarif nih nang kada hindak sidin. Jadi urang musafahat tu terserah urang, bila urang baakal, bautak urang lah, bisa urang bari. Bilang kada, kada ai, kan kaitu. Kada mainta pang. Tapi kalau batarif berarti bajualan ngarannya. Bila bajualan seperti ini, ulama kada hendaknya. Kada hendak ulama itu. Siapa haja ulamanya kada hendak. Kalau ada calo mantarifi. Ceramah batarif variannya. Jangan hendak batarif-tarif. Bah ceramah-ceramah. Bila saurang sanang tu laki, bila kada parai. Kan gitu. Bang ngalih kada urusannya, nya kada batarif pang. Nyaman banar mun batarif ngalih kada datang. Tariki urang deh, kada datang. Cuma sudah masang tarif kan 3 juta sakali variannya. Kan banyaknya ulama-ulama dari Banjar, dari Jawa, dari mana-mana nang ka Tembilahan ni kan urang mantarifi ya kok. Urang nang mantarifi 2,5 haja Yanur datang, ya lah. Nah, langsung ditarifi. Tu nang kada hendak nang ulama-ulama sufi itu kada maunya kaitu. Urang nang baceramah kada tahu napa-napa. Nah, kemudian calo ni tadi, nang asisten ni tadi, nang anu, maandak tarif. Masyarakat ni takun tarus jua, berapakah lih, jar. Nang paling nyaman tu nang kaini, berapakah lih, tarsarah situ haja, berapa situ anu mambarii. Bisa ai urang bapikir, amun ada tu urang tu 40 di kampung tu pasti ada nang baakal saikung leh. Ada mundai pariannya umpamanya dari Banjar urangnya ceramah, dibarii 10.000 kan kada cocok. Bisa ai urang bapikir tambang berapa dari Banjar ka sini. Kamudian pulang panatnya kaya apa, sidin garing siapa maubati, kan kaitu. Bapikir ai urang. Bisa ai urang mambari, amun batarif ni jatahnya 2,5 juta haja. Munnya kada sing tarifan, pas tabuka utak urang. Bari urang samaliar nah, berapa tahu? Biar nang 1.000 urang tu kada babayaran lagi, kada apa lagi, samaliar sudah masuk. Jadi ya, nang galahnya dapat dah saikong. Nang lain tu lonto lagi, nang tapoi, nang tapai kan, banyak ngarannya tampoi. Saraham lagi situ. Artinya sudah ada urang ni nang mambari banyak, nang kaya Guru Ija, Guru Ija siapa? Guru Muda tu kan, Guru Muda tu tulang belakangnya ada Haji Ijai. Nah, Haji Ijai itu apa ngarannya? Nah, bos batu bara di Kandangan kah di mana, di Banjar. Nah, itulah yang membiayai anu, Guru Muda. Makanya Guru Muda tu kawa hidin maulah pesantren gratis. Arti gratis di sini bukan parai langsung, kada. Bisa ai kita memberi duit ke anak jua. Jadi ada kalimat gratis-gratis tu kadida gratis kada sebenarnya. Jadi baakal-akal kita mengirimi lagi. Nah, cuman biasanya nih mun urang nang gratis nih, nang kaya Guru Muda tadi kan berhasil anak buah. Nah, kaina anak buah nih sugih bulik, bisa inya mengirim, mengganang paguruan kan, kaya itu mengganang paguruan nih. Ada nang mahajiakan, ada nang apa ngarannya, maulahkan rumah, nang kaya di Pamangkih tu kan. Basusun wahini di rumah di situ, takajut aku. Aku tulak ka Pamangkih nih, takajut banar. Gana-gana rumah paguruan nih, kenapa cok? Rupanya ada santri Subhan, ngaran Subhan tu ngarannya, sugih banar. Jadi diulahakannya berataan guru-guru Pamangkih nang banyak tu diulahakannya. Surangan nya maulahakan. Nya sugih banar. Nah, kaya itu nya bisa ai. Nya labih lagi ganal daripada pagawai, pagawai langit. Mun urang ikhlas mengajarkan ilmu ini, kada wahini kaina, kada kaina di kuburan kan nyata sudah. Nah, jadi tidak ada tang tarif-tarif itu. Tidak ada yang batarif-tarif. Cuman takuni hulu gurunya handak kah kada hidin musafahah. Kadang hidin ni melihat urangnya jua. Nah, hidung pina ampah ka atas luangnya, takun jua kira sidin. Karena urang ni kada biasanya kan hidung ampah ka atas ngintu. Ada lah urang hidung ampah ka atas nang sumbing aja, kada lo kok. Kamudian, faka'annama jalasa, waman jalasa, siapa yang sakadudukan, saling duduk, nang kaya kita ni akan duduk bersamaan di majelis, bersamaan, maka seakan-akan dia duduk lawan Nabi di dunia. Nah, jadi kalau kita duduk di pengajian tu seakan-akan duduk lawan Nabi. Tapi ini duduk yang betul-betul duduk. Nah, jangan parian ni berdiri, lawasan tu kada duduk ngarannya. Ya kan orang duduk ya duduk. Wa man jalasa fid dunya ajlastuhu ma'i yaumal qiyamah. Barang siapa yang duduk lawan aku di dunia, maka sakadudukan jua lawan aku kaina inya di hari kiamat. Itu. itu pang fadilahnya full ilmu ini. Banyak fadilah nang lain lagi sebenarnya. Mun handak dibacai ha, kada kaitungan, kada kaanuan. Wallahu a'lam bissawab, wa ilaihil marji'u wal ma'ab.